Mes chers compatriotes, bonjour. Depi vandredi, nou pe travay lor tou bann sif ki ena dan bidze. Nou get bidze la, so annex, so bann appendix, analiz tou bann sif ki ena pou nou kapav vinn montre ou laverite, parski ena enn gro lafime pou tire dan ou lizie. Alor, nou koumans par get enn kou, ki zot pe dir zot donn nou, komie kas li fer, kot kas la sorti, e o final, eski ou pou dan enn sitiasion kot, kouma nou dir an angle, ou pou better off, ou pou mie finansierman, ouswa ou pou dan enn pli gran mizer, dan enn pli gran soufrans, e ou pou santi ou ki ou pa pe kapav zwenn debout lafin dimwa. Nou get enn kou seki zot donn nou, komie li fer an term kas. Alor, nou koumanse par pansion vieyes. Zot ogmant pansion vieyes, zot dir ou fer li vinn 14 000 an zwiye, zot fer li vinn 15 000 an zanvie 2025. Li pou kout ou 4 miliar roupi, dan enn ti moman mo montre ou kouma nou vinn lor sa sif 4 miliar la. Zot dir ou zot pe donn enn egalite de sans allowance de 2000 roupi, ki pou kout 1,2 miliar, mo pou montre ou kouma nou ariv lor sif la. E apre, zot dir ou, an term de income allowance, child allowance, school allowance, zot pe donn nou kas ki sort dan CSG, 3,8 miliar, 0,2 miliar, 2 miliar. Apre, li dir ou, li donn maternity allowance, kan bann madam pou gagn zanfan pandan enn period 9 mwa, disable allowance, SRM, bann kas an plis ki pe done. Internet gratwi, 18 a 25 an, li pou kout 0,3 miliar, setadir 300 milion roupi. Fre ST, HST pou bann repeaters, li pou kout apepre 100 milion roupi. Bann prim a lanplwa pou bann madam inpe pli aze, li pou kout apepre dan le 500 milion roupi. E gaz menaze ki li'nn bese, sa li fer apepre 200 milion, setadir 0,2 miliar. Si nou azout tou seki li'nn donn nou la, li kout 13 miliar de roupi, mes chers compatriotes. 13 miliar de roupi, 13 000 milion roupi ki li pou donn nou. Aster bizin gete ki li pe pran ar ou. Me avan ki nou ariv lor la, nou get bann sif la, kouma nou kontabiliz bann sif la pou ou konpran bien ki zafer kout komie. Nou koumanse avek sa CSG income allowance, child allowance ek school allowance la. Kouma ou pe trouve a lekran, 110 000 dimoun ki pe tous anba 20 000 roupi pou gagn 1500 roupi an plis. Li pou vinn 20 000 aster, savedir sa mem ki nou apel reveni minimal. Me sa 1500 roupi miltipliye par 13 mwa, miltipliye par 110 000 dimoun, li fer ou 2,1 miliar ki sa pou koute. Apre, ou ena bann dimoun ki tous 20 a 25 000 roupi, zot ena 55 000 dimoun dan sa braket la, li pou gagn 500 roupi an plis, e sa 500 roupi la, tou le mwa, ou miltipliye par 13 mwa, li fer 0,4 miliar. La mem ou trouve ena enn anomali la. Kan enn dimoun pe tous anba 20 000 roupi, li pou gagn 1500 an plis aster. Kan enn dimoun tous anba 25 000, li gagn 500 an plis. Kan enn dimoun tous anba 30 000, li gagn 1000 an plis. Kan enn dimoun tous ant 30 ek 50 000, li gagn 500 an plis. Me kouma se fe-t-il ki seki ant 20 ek 25 000 gagn 500 roupi an plis, me seki 25 000 a 30 000 gagn 1000 roupi an plis, sa bann la mem kone. Me tou sa la, li pou kout ou 3,8 miliar de roupi. Mintnan, nou vinn lor child allowance, 0 a 3 an, zot dir ou ena 36 000 zanfan ki dan sa sitiasion la, e li pou gagn 500 roupi an plis pandan 12 mwa, li fer 0,2 miliar, e ena 80 000 zanfan ant 3 an e 10 an ki pou gagn 2000 roupi pandan 12 mwa, li fer 2 miliar, an tou, total, li fer 2,2 miliar. Savedir, si ou get li la, dan sa 13 miliar ki mo pe dir ou zot donn an plis la, 6 miliar, se atraver CSG income allowance, CSG child allowance e school allowance. Mes chers compatriotes, sa 6 miliar roupi la, li sort ar travayer e li sort ek bann anplwayer de sa bann travayer la. Les mwa montre ou seki zot mem zot mete dan zot bidze a la paz 500, ki vinn montre ou klerman kot kas sorti pou donn ou sa 6 miliar roupi la. Savedir sa CSG income allowance ki pe dir ou pe donn ou 1500 roupi, 500 roupi, 1000 roupi, 500 roupi, ek sa child allowance de 500 roupi ogmantasion la, plis sa nouvo 2000 roupi pou bann zanfan ziska 10 an la, total se 6 miliar, e gete kot kas la sorti, li sort direkteman depi dan pos travayer, dan ou pos, e dan pos ou anplwayer. Alor, kouma ou pe trouve a lekran, paz 500, appendix A, reveni, ki gouvernman Padayachy vinn montre ou, li vinn montre ou kot larzan pe sorti an term Social Security Contribution. Si ou get le sif total, mes chers compatriotes, se 13,4 miliar de roupi ki pe pran ar ou atraver kontribision sosial. E dan sa 13,4 miliar la, ou pou trouve kontribision CSG de bann anplwaye di sekter piblik e bann anplwaye di sekter prive, li fer ou 1 miliar 30 milion e 3 miliar. Savedir, mes chers compatriotes, 4 miliar roupi pe sorti dan ou pos an form de kontribision CSG. Kan li dir ou li pe donn ou 6 miliar laba, 4 miliar pe sorti deza dan ou pos. Akoz samem ki toultan ou trouve ki ou pa pe kapav zwenn de bout. Dimoun pe krwar pe kontan kan pe gagn kas, me kas la pe sort dan ou pos mem. Dapre so sif, ki limem li dir ou, 2024, 2025, li pou pran 1 miliar avek bann anplwaye di sekter piblik e 3 miliar avek bann anplwaye di sekter prive. Mintnan, bann anplwayer de sa bann travayer la, sekter piblik e sekter prive, sekter piblik pou met ankor 2 miliar ladan, e sekter prive, so bann anplwayer, li, li pou met 6 miliar. 1,5% ou kontribie, 3% ou anplwayer kontribie. Si ou gagn plis kas, ou kontribie 3%, ou anplwayer kontribie 6%. Samem kas ki pe vinn tir ar ou, e apre pou vinn donn ou lamwatie de seki inn pran. Ki vedir ki isi pe pran 1 miliar, 3 miliar, 2 miliar, 6 miliar, e ar bann self-employed osi. Ar bann self-employed pe pran 220 milion. Alor, kan ou pran 1 miliar, 3 miliar, 2 miliar, 6 miliar ek sa 220 milion la, ou pou trouve ki pe pran apepre 13 miliar de roupi ar ou pou donn ou 6 miliar an retour. Me ki vedir sa, kan enn dimoun pran 13 miliar ar ou ek ou anplwayer e li donn ou 6 miliar, lamwatie? Savedir, li pe pran de fwa plis ki seki li pe done. Li osi sinp ke sa. Si nou reget sa slide avan la, CSG allowance, income allowance, school allowance, child allowance, me tou sa bann zafer la kout 6 miliar, me kan inn pran, an term de CSG, inn pran 13 miliar. Aster ou konpran kouma zet lafime dan ou lizie. Ti kapav donn ou de fwa plis. Ti kapav donn ou de fwa plis, enn fason de parle. Parski inn pran 13 miliar, inn donn 6 miliar. Mintnan, nou retourn lor lezot zafer ki zot inn donn nou, pansion vieyes e tou leres, e nou al gete kot kas la sorti. Alor, zot inn donn nou 13 miliar, 6 miliar, mo'nn fini explik ou, sa 6 miliar la, se sa. Sa, setadir CSG income allowance, CSG child allowance e school allowance, sa fer 6 miliar, e sa 6 miliar la, zot inn pran 13 miliar atraver CSG ar ou, zot pe pran 13 miliar atraver CSG ar ou, pou donn ou sa 6 miliar la. Pran le doub. Mintnan, nou get retirement pension, invalid, orfelin, vev, li dir ou ena 310 000 benefisier, 1000 roupi ki pe gagne, parski enn parti pe donn ou 500 roupi apartir zilye, enn parti pe donn ou 1500 roupi apartir zanvie 2025. Alor, nou pran li average 1000 roupi, miltipliye par 13 mwa, kan ou miltipliye, li fer 4 miliar de roupi. De lot kote, egalite de sans allowance, li dir ou ena 50 000 household, 50 000 fami, ki pou gagn 2000 roupi par mwa. Sa osi, mo pa tro konpran, parski dan kote, li dir ou reveni minimal pou fini ariv 20 000 roupi, e isi, li pe dir ou se bann households anba 20 000, bon, pa fer nanye, sa li, li konn so zafer, me li pe dir 50 000 pou gagn 2000 roupi pandan 12 mwa, fer 1,2 miliar. Apre, li dir ou ena bann lezot allowance, maternity, disable, SRM, fer 0,7 miliar. Internet gratwi, kan nou fer le sif, li fer ou 300 milion, 0,3 miliar. 3S, CHSE, 0,1 miliar. Prim a lanplwa, 0,5 miliar. E gaz menaze, 0,2 miliar. Ou azout tou, mes chers compatriotes, fer 7 miliar ki'nn donn ou. 6 miliar, mo'nn fini montre ou, sort dan CSG, kas la sort ar ou mem. Ofet, li pran 13 miliar pou donn ou 6. Isi, 7 miliar, an term sa bann zafer ki ou pe trouve la, nou gete kot kas la sorti. E pou sela, nou rant dan so bidze ankor enn fwa, e la, a la paz 498 di bidze, appendix A, ki montre ou reveni. La, mes chers compatriotes, ou pou trouv exakteman lenormite de seki zot pe fer kont ou. Seki zot pe zet dan ou lizie la, se enn lafime extraordiner. Get lor tax ki gouvernman pou pran ar ou an 2024, 2025. Konbien kas zot pou tire ar ou? Nou koumanse premierman par nou get lor seki nou apel income tax pou bann individi. Income tax pou bann individi, so sif pou 2023-24, ki aster li kone konbien li ete, li fer ou 13,8 miliar. 13,8 miliar, se income tax ki bann dimoun inn peye, kontribiab. Lane prosenn, Sif la pou vinn 16.7 miliar. La deza, si ou pran 16.7 miliar, ou dir 13.8 miliar, ou pou bizin pey tax an plis, antan ki individi, de 3 miliar apepre. 3 miliar ou pou bizin peye an plis kom income tax. Me sa, se pa tou. Pli inportan pou ou, me ser konpatriot, antan ki konsomater, pri dan laboutik, ou kone konbien ou pou peye an plis lane prosenn, an term TVA? Si ou gete linn kasiet la, TVA, General Tax on Goods and Services, Value Added Tax, pou lane 2023-24, ou'nn pey 56 miliar de roupi de TVA. Sa ou ki'nn peye. Konbien ou pou peye lane prosenn, 2024-25, si sa gouvernman la res an plas? Ou pou pey 65.6 miliar de roupi TVA. Aster ou'nn konpran kot kas sorti. Kas sort dan ou pos. Kas sort dan ou pos. Pli pri monte dan laboutik, pli tou zafer vinn pli ser, pli Padayati ek so gouvernman gagn pli boukou kas pou zot, zot vini, zot pran ar ou an form de TVA. Alor, si nou konpar 2024, 56 miliar ki'nn pran ek ou an form de TVA, e 65.6 miliar ki pou pran ar ou 2024-25 an form TVA, diferans fer ou 9.5 miliar de roupi. 9.5 miliar de roupi an form de tax TVA ki ou pou pey an plis, ou pou pey an plis lane prosenn. Pri pou kontigne monte. Plis seki pey income tax pou pey 3 miliar an plis lane prosenn. 3 miliar ek 9.5 miliar fer ou 12.5 miliar tax ki lapopilasion ou pou peye antan ki kontribiab e antan ki konsomater. Sa 12.5 miliar la, ar sa kas la ki ou pou trouve, li'nn ogmant pansion par 4 miliar, e li'nn donn ou tou sa bann lezot allowance ki li'nn rakonte, maternite, kan ou gagn zanfan 9 mwa, li'nn dir ou tou sa bann zafer SRM, plis anmemtan internet gratis, li'nn bes pri gaz, tousala kout 7 miliar. Zis tax ki pou pran ar ou lane prosenn fini fer 12.5 miliar. Me kouma li'nn donn ou 7, li'nn pran 12.5? Lot kote, CSG, li'nn donn ou 6, li'nn pran 13. Savedir, si mo pran li an total, li pe pran 12.5 miliar ar ou an form tax, TVA e income tax. E li pe pran 13 miliar ar ou an term CSG. Si mo pran 12.5 ek 13 miliar CSG e tax ki li pe pran ar ou direk, indirek, 25 miliar an plis, mo dir bien, an plis, se pa latotalite, se an plis de set ane-si, lane prosenn pou pran 25 miliar ar ou an plis. Pou donn ou kwa? CSG income allowance, school allowance, avek child allowance, e de lot kote, ogmantasion pansion vieyes, avek internet gratis, avek maternity allowance, avek serviet izienik, avek sepa ki li pe donn ou, tousala pou fer 13 miliar, me isi, pe pran 25 miliar ar ou, be, zot pe kouyonn ou. Zot pe anbet ou. Zot zet pli gro lafime dan ou lizie. E depi sa bidze la inn pase vandredi, Reform Party, nou lekip, nou'nn asize, nou'nn travay toulezour. Ou pou trouve mo pa'nn al lor okenn radio, ou pou trouve mo pa'nn mem fer gran komanter. Nou'nn travay dabor e nou sel parti politik ki pe vinn devan ou zordi pou montre ou kouma bannla pe kokin ou, kouma zot pe anbet ou, kouma zot pe zet lafime dan ou lizie, e kouma ena sertin dimoun dan Moris ki pa pe konpran. E bannla, zot pe abiz lignorans de sa bann dimoun la, pe abiz febles de sa bann dimoun la, pou fer zot krwar ki ala la ou pansion vieyes inn ogmante, ala ou gagn maternity allowance, ala ou pe gagn egalite de sans allowance, etsetera, etsetera. Me tou sela, se zis enn fason pou vinn abiz ou. Se enn fason kot pou pran de fwa plis. Donn 13 miliar, pran 25 miliar. Mes chers compatriotes, dan bidze zot montre ou osi ki kas zot pou al depanse dan bann lane avenir. Sa gouvernman la pa kapav reste ditou. Get lor lekran, ou pou fini konpran kifer. Li montre ou so bann estimate pou 2024-25, pou 2025-26, 2026-27. Ou kone komie tax li pou pran ar ou lor bann goods and services, lor bann prodwi? Si ou get sa sif la, ou pou gagn sok. Sif la, se 134 miliar, mes chers compatriotes. Tax on goods and services ki Padayachy e Pravind Jugnauth e so gouvernman, si zot ankor reste, zot pou pran ar ou an 2026-27, zot mem zot met zot sif. 134 miliar 199 milion de roupi. Se an milion. 134 199 milion de roupi ki zot pou pran ar ou. Dan donn ou kas, zot pe fini ou, zot pe fini lavenir ou zanfan. Omwin sa bout la ou bizin konpran. Dan bidze sa lane la, zot mem zot mete. An 2022-23, tax on goods and services, zot ti pran ar ou 84 miliar. 2026-27, si zot res o pouvwar, zot pou pran 134 miliar. An lespas de 3 an, 4 an, enn gouvernman pran 50 miliar roupi tax lor goods and services. Sa se Reform Party ki pe vinn tir lafime dan ou lizie. Mes chers compatriotes, nou travay pou ou, nou pa dan parlman, nou pa eli, nou extra-parlimanter. Reform Party, tou so bann kandida antie Moris pou tap ou laport pou demann ou vot. Nou, nou pe dir ou, get ki nou pe al fer sa 80 reform la. Kan ou pou get sa 80 reform la, ou pou trouv enn vizion pou lil Moris. Ou pou trouve kouma donn sakenn so sans. Ou pou trouve kouma met enn lord dan dezord la. Ou pou trouve kouma nou, nou fer lavenir zenes. Ou pou trouve kouma nou amenn prosperite pou lepep. Sa 80 reform la, se seki nou pei bizin pou sa nouvo lil Moris la. Me tou sa bann lafime ki zot zet dan ou lizie la, ke se swa le gouvernman de Jugnauth, ke se swa Navin Ramgoolam, toulede pe kouyonn ou. Dayer, Navin Ramgoolam inn vinn dir ou bann la inn kopie so mezir, inn met dan bidze, e ki li si ti pou fer parey avek so maternity leave, avek li, li ti pou avoy vie dimoun La Réunion tou. E plis, li ti pou donn internet gratis, tousala li isi. Alor, tou sa bann dimoun la, zot pe met enn lafime dan ou lizie, zot pe anbet ou. Sanze, sanze, mes chers compatriotes. Donn vot la Reform Party dan tou le 20 sirkonskripsion. Les nou al fer sa nouvo lil Moris la. Sanze, mam.